penonton sekalian, inilah review pada saat jalur masuk dari Bogor ke Paledang direndam air hujan pada tanggal 8 September 2022 sekitar pukul 13. Perjalanan kereta api Pangrango dari stasiun Paledang ke Sukabumi terhambat sekitar 30 menit. Hari ini Senin 12 September 2022. Jalur yang tempo hari terendam air kini tengah dibenahi. Kita lihat sejumlah pekerja turun membenahi jalur yang tempo hari terendam air banjir. Menurut keterangan salah seorang pekerja, pembenahan yang dilakukan antara lain mengangkat rel mulai dari ujung perlintasan Kapten Muslihat sampai ke ujung Wesel ke arah stasiun Paledang. Selain itu, saluran air yang di sebelah kiri akan dikeruk karena memang sudah dipenuhi oleh batu balas. Kita lihat para pekerja bagaimana menangani masalah ini, jangan sampai terjadi lagi di masa depan. Nah, ini ujung jalur di sisi jalan Kapten Muslihat. Kita lihat juga saluran air yang di sebelah kiri ini memang tampak dangkal. Ini akan dikeruk sehingga arus air akan berjalan dengan lancar. Kita lihat ada pemandangan yang tidak sedap. Seorang anak pang tidur nyenyak, padahal di sebelah utara sedang ada kegiatan para pekerja. Sementara pekerja lainnya sedang melihat kotak tembok berisi sistem persinyalan. Setelah diperiksa, diperkirakan tidak ada masalah. Sementara petugas sedang memeriksa kotak tembok tersebut, anak-anak pang yang selalu mangkal di sekitar ini memang tidak mengganggu konsentrasi para pekerja. Akhirnya mereka bubar. Waktunya istirahat tiba. Interupsi sebentar. Kita lihat kendaraan petugas pemeriksa jalur lewat menuju stasiun Bogor. Selesai istirahat, para pekerja kembali melaksanakan tugasnya. Menurut petugas, banjir tempo hari sudah melebihi ambang batas 15 cm dari permukaan
rel, idealnya kurang dari 10 cm, sehingga waktu itu Pangrango tidak bisa lewat. Kalaupun dipasangkan, khawatir akan terjadi korslet pada kelistrikan yang ada di kereta. Pangrango dari Sukabumi masuk ke Paledang. Ke stasiun Bogor untuk langsir. Sampai di sini, terima kasih atas perhatian para penonton. Wassalam.